Dyma fi yn Castell Cas-gwent ac mae'n rhaid i fi weid i fi fel Cymro cynhenid mae'n achosi teimladau rhyfedd i fod yma. Ar un llaw, wi yn mwynhau mynd o gwmpas cestyll ac adeiladau eraill sy'n dod o'r canol oesoedd ac yn hun. Ond ar yr un pryd mae'n dod i'r meddwl mod i fel Cymro cynhenid os o'n i wedi dod yma cwbl o gannoedd o flynyddoedd yn ôl, bod ni wedi cael yn llun fel person eilradd, jyst yn rhyfedd bod Cymru cynhenid yn cael ei trin yn llefydd fel hyn fel anifeiliaid bron. Ond mae ffordd arall o feddwl amdano fe hefyd. Cafodd y llefydd yma ei adeiladu gan dim gan y Saeson, ond gan y Normanaidd. Ond erbyn hyn, maen nhw yn nwylo Cymru, bob un. Ym mhob castell sydd dan ofal cadw nawr yng Nghymru, mae banner Cymru, y ddraig goch, yn chwifio uwch y tŵr ucha yn y castell. So, wir, gaf nhw ei adeiladu i gadw'r Cymru lawr, ond erbyn hyn, mae pob un ohonyn nhw yn nwylo ni y Cymru. So, mae pethau wedi newid nawr. Ond mae dal yn achosi teimladau rhyfedd jyst i fod yma fel Cymro a gweld fel oedd pethau canrifoedd yn ôl.